Okay, so kita sekarang dalam chapter 9, Energy in SHM. So sambungan daripada video sebelum ni. So kita ada limitation sebenarnya 15 minit disebabkan video ni sebuat daripada screencast automatic. So yang macam dekat sini kan, screencast automatic ni cuma dia kalau free tu limit lah 15 minit. Tapi kita tengok lah. Okay, boleh kot. Alright, so tengok balik. Kalau ikutkan kat sini tadi, kita ada mention pasal potential energy of SHM oscillator. So kalau kita ada kita punya system of pendulum dan dia execute SHM, so macam tadi kita ada mention, kita punya general equation would be X sama dengan A sin omega T. So apa jadi sekarang ni ialah sama juga kalau lah spring. So kalau ikut kat sini, dia akan ada restoring force. Okay, disebabkan pergerakan dia tadi kita tengok acceleration dia mesti go towards the equilibrium position kita. So dia mesti towards the center punya equilibrium dah. So tu adalah untuk pendulum, sama juga untuk yang ni. So untuk yang ni kita punya restoring force kita ikutkan kita dah belajar Hooke's law. So F sama dengan negatif Kx since dia bergerak. So kita boleh samakan juga dengan Newton's second law. So MA sama dengan negatif Kx kat sini. And then A just now dalam previous video we did A kita dah buat derivation, end up dengan value of negative omega square X. And then kita dapatlah ni. So K adalah referring to kita punya constant spring kita. So spring constant K sama dengan M omega square. And then untuk potential energy, okay, U basically kita dah belajar sebelum ni. Kalaulah dia melibatkan height, kita punya ni adalah mgh due to gravitational potential energy. But then for this case, since we are using spring, okay, so dia more to elastic potential energy lah, and it represented by half kx square. Dan kalau ikutkan tadi, kita dah tengok K kita adalah sama m omega square, kita akan substitute value of kita punya equation number 1 into equation number 2 ni. So dalam equation number 2 kita ada buat so U sama dengan half m omega square x square. So ni adalah referring to potential energy of SHM untuk U in terms of X. Okay, so kalau ikutkan kat sini X kita, ingat sekali lagi, dia still lagi adalah A sin omega T. So yang ni pula adalah untuk in terms of T lah. Okay, so move on for kinetic energy of the object in SHM. Kalaulah dia execute SHM simple harmonic motion. So sebelum ni kalau object in motion, okay, kita akan pakai K sama dengan half mv square. So V kita by derivation tadi kita dapat adalah positive plus minus omega square root A square minus X square. Substitute into the equation, and then korang akan end up dengan rumus ni. Okay, so rumus ni untuk tahap kita sekarang ni kalau ikutkan diberi, tapi kalau sebab dia tak melibatkan derivation. Okay, tapi kalau melibatkan derivation, korang kalau boleh cuba fahamkan dia punya ni dan penggunaan dia. So ni adalah untuk kinetic energy in terms of time t. Kalau tadi just simply untuk x saja position. Kalaulah soalan dia bagi kita in terms of t, korang akan pakai rumus ni pula. So sama macam tadi, kita pakai v pula. V kita due to time. So kita tadi ada pilihan v kita, satu adalah by ada x tu, a square x square ni. Alright. Satu lagi adalah by using this value yang ni, equation kita ni yang kita derive tu. Okay, dan korang akan dapat ni. Okay, so kalau ikutkan total energy, kita akan apply the one yang kita dah belajar dalam chapter 5, which is principle of conservation of energy. Dan energy itself kalau ikutkan consists of ataupun sum of its kinetic energy and potential energy lah. So kalau ikutkan video sebelum ni, kita dah tengok dah objek kita kalaulah dia execute SHM, sama contoh yang ni. Okay, kalau ikut SHM mesti vibration yang kecil tau. Cuma ni saya nak tunjuk supaya nampak obvious sikit dekat graf kita ni. So E total kita mesti consist of K plus U. Tapi kalau ikutkan kat sini, ada certain position kita akan dapat K kita maximum, dan akan ada certain position yang kita akan dapat potential energy kita lah at maximum. So apa jika sini lah, kalau ikutkan korang nampak ni hijau, ni biru. So okay, so kalau lah ikut kat sini, kita punya pendulum dekat sini sampai kat sini. So along the way, kalau kat situ korang punya total korang, let's say this height, let's say kita cakap dia adalah 10 joule. So dia akan jadi hasil tambah dua-dua tu menghasilkan 10 joule. Macam ni lah. And then kalau lah position dia at
kita panggil maximum displacement ataupun amplitude, kita akan expect korang punya potential energy korang adalah at highest. Okay, whereas at equilibrium position kita pula, korang akan expect korang punya kinetic energy korang pula adalah highest dan korang punya potential energy adalah zero. Okay ya. Dan satu lagi, alang lupa pula. So kalau ikutkan, kita akan ambil period of oscillation, sebab nanti soalan dia akan ada relate juga dengan period. Period tu korang kena faham, kita akan ambil daripada N to N untuk one complete cycle. Sebab period itself T tu adalah untuk one complete cycle. Meaning that kalau ikutkan kat sini, korang akan ambil dia, kalaulah from here, ni time taken from here, pergi, lama pula kan, pergi, dan patah balik. Sampai sini balik. Tu dah dia. Ni laju sikit. Okay, so jaga-jaga juga itu. Alright, kita tengok pula. So kalau ikutkan E sama dengan U plus K, dan kita pakai rumus yang kita tadi, in a closed system, so principle of conservation of energy adalah applied, dan total energy kita adalah always constant. So korang punya rumus yang ni tadi, so korang akan end up dengan rumus ni, half m omega square a square. So omega square omega square a square ni, m omega square sekarang ni, kalau ikutkan dia adalah sama dengan K. So E sama dengan half K a square. Okay, so kita tengok example. So dekat sini apa yang jadi adalah dia bagi dekat kita apa tu, kita punya, sekejap ya, mana ni okay, lari sikit minta. Okay, example kita, dia bagi an object execute SHM whose displacement x varies with time t according to the relation x 8 sine 3 pi t, where x is in centimeters and t is in seconds. So determine the amplitude, frequency, and period of the motion, the velocity and the acceleration of the object at any time t, the displacement, velocity and acceleration of the object at time t equals to 2 second, dan juga last kali adalah maximum speed and maximum acceleration of the object. So kita akan tengok satu-satu. So given to us adalah object execute SHM, dan dia bagi kita by using this relation lah. Dan dia ada mention dekat sini unit kita. For x itself adalah centimeters, and t dia adalah unit second. So untuk nak solve the problem, kita akan buat apa? Untuk nak cari nilai amplitude, frekuensi, dan period, kita akan compare rumus yang dia bagi dekat kita tadi. Relation kita adalah x sama dengan a sin 8 sin 3 pi t, dan kita akan compare dengan general equation untuk simple harmonic motion for displacement. So dia adalah x sama dengan a sin omega t. So soalan first, saya minta amplitude, right? So kat sini a adalah nombor 8. Cuma untuk nak jawab ni, ingat unit physics, untuk physics dia mesti kena ada unit untuk jawapan akhir dia. So a kalau kan ni memang direct terus, kita akan dapat 8 cm. So make sure tulis cm ni, sebab tadi dia mention x in cm tadi. Alright, and then korang punya omega t, so dia adalah perkali dengan t. So omega referring to 3 pi lah dalam kes kita ni. So frekuensi, dia minta kat sini adalah frekuensi. Kalaulah soalan mention dia nak angular frekuensi, so tak ada masalah, korang akan terus quote 3 pi tu. Tu adalah angular frekuensi, ataupun tu adalah omega. Tapi sekarang dia minta frekuensi, so omega itself adalah sama dengan 2 pi f. So 3 pi sama dengan 2 pi f, and then korang akan dapat f korang adalah 1.5 Hz. Dan dia minta period of the motion, so f adalah 1 over t, dan maksudnya korang akan dapat lah yang ni. Alright, so move on to the next question. Question yang dia minta velocity and acceleration of the object at any time t. So dia tak bagi specific time. So apa kita akan buat ialah korang kena derive. Okay, so derivation yang ada adalah, korang kalau ikutkan sebelum ni kita dah tahu, untuk nak dapatkan value of v, kita akan buat apa? Dx over dt. Dan kita akan end up dengan rumus ni. So rumus yang dia bagi tadi kat kita adalah, korang boleh buat sama ada korang hafal form ni, v adalah a omega cos omega t. So just simply plug in value je. A tu apa, omega tu apa, cos omega t maksudnya lah. Ataupun korang boleh differentiate sendiri. So kalau ikutkan kat sini, dia bagi dekat kita 8 sin 3 pi t. So ingat, untuk nak differentiate dia, 8 ni adalah constant. So 8 akan stay. Sin 3 pi t, kita differentiate once, akan dapat cos 3 pi t. Betul? Okay.
Dan ingat sekali lagi, omega T. So 3 pi T ni adalah 3 pi adalah hasil darab dengan T. So kita akan differentiate dia ataupun kita akan bawa keluarkan juga dia ke depan ni. So dia akan jadi 3 pi bawa ke depan omega, okey. Dan A adalah 8 dan dia jadi cos 3 pi T. So dia akan jadi macam ni lah, sama lah. Korang akan dapat 2 pi 24 pi cos 3 pi T. Cuma ingat sekali lagi, mesti kena include dengan unit. So korang akan mention where V is in centimeter per second and T is in seconds. Baru korang akan dapat full mark for this question. And then untuk acceleration sama juga, korang boleh buat pilihan macam saya cakap tadi, dan korang akan dapat dengan value ni. So dan sekali lagi, make sure korang kena letak dia punya unit dia. So A is in centimeters per second square and T is in second lah. Alright. And then untuk displacement, velocity and acceleration at T equals to 2 second. Okay. So ni kita boleh terus right away masuk lah. So untuk equation displacement kita tadi 8 sin 3 pi T. Sekarang dia minta at T sama dengan 2 second. So kalau ikut kat sini, solution dia bagi X sama dengan 0 cm. Macam mana? Korang masukkan nilai 2 cm ni dalam rumus kita punya general equation dia bagi tadi ni. So 8 sin 3 pi T, T tu adalah 2. So dapat 6 pi. So sin 6 pi. So kalau ikutkan, kalau sin 2 pi dia dapat 0. So kalau gandaan 2 pi, 4 pi, 6 pi, 8 pi and so on, korang mesti akan dapat 0. That's why 8 sin 6 pi adalah sama dengan kosong. Tu solution dia. So untuk yang kedua adalah untuk velocity. So dia bagi kita sekarang ni adalah untuk T sama dengan 2 second. Pilihan yang ada adalah korang boleh pakai rumus ni, yang mana korang dah tahu X korang adalah sama dengan kosong. So displacementnya sama. Sebab velocity ni kita examine at 2 second. At the same time dia adalah X kosong 0 cm. So masuk nilai. So korang boleh dapat 75.4 cm per meter second. Ataupun kita boleh juga guna rumus yang tadi, yang dia bagi untuk time tadi tu. So sorry, pejauh sangat ni. Ni untuk V kita 24 pi cos 3 pi T ni. So T ni gantikan dengan 2 second, pun korang akan terus dapat juga jawapan. Dan kita mesti akan dapat 75.4 cm per second juga. Alright. And then untuk acceleration, A adalah negatif omega square X. Ataupun korang boleh pakai rumus yang ni, gantikan value T korang dengan 2 second juga, pun sama juga. Dan korang akan dapat value dia adalah 0 cm. Sebab apa? Yang ni nampak obvious lah, 3 pi right, kosong dapat kosong right. So yang ni pun sama, sebab kita still lagi pakai factor sin untuk yang ni. So kalaulah korang punya displacement adalah sin, velocity korang mesti jadi cos, acceleration korang mesti jadi negative sin pula. Tapi kalaulah dia bagi dekat korang relation korang untuk yang displacement korang tu dalam form cos, kita differentiate untuk velocity mesti dapat negative sin, dan korang punya acceleration mesti negative to stay dan akan jadi negative cos. Tu kalau orang agak tak faham, jumpa dan kita akan discuss lagi a bit about that one. Alright. So dan last kali untuk yang problem ni, dia minta kat kita maximum speed and maximum acceleration. So kita dah mention tadi, maximum velocity adalah A omega, so masuk nilai. Dan maximum acceleration adalah omega square A without negative lah. So ni adalah ni. Dan again sekali lagi saya ingatkan, make sure jangan lupa unit. Alright. Seterusnya satu lagi kita bincang kat sini, object mass 3 kg execute linear SHM on a smooth horizontal surface, frequency 10 Hz, amplitude 5 cm, neglect all resistant forces. Soalan minta total energy dan potential energy and kinetic energy when the displacement of the object is 3 cm. So kan kita dah belajar tadi, total energy ialah E sama dengan half kA square. So masuk je nilai, K kita adalah M omega square. Semua value dia dah bagi, kita masuk je nilai. Cuma ingat kat sini, yang dia bagi sekarang ni adalah frekuensi 10 Hz. So korang mungkin kena cari sikit lah. So korang tak ada value ni sebenarnya, omega ni korang kena cari. So omega adalah sama dengan 2 pi F, betul? So masuk nilai lah dapat kat sini. And then satu lagi adalah potential energy and kinetic energy untuk displacement 3 cm. So ni rumus untuk potential energy, masuk je di semua nilai. Dan korang nak dapatkan value of kinetic energy kita, ingat tadi kita punya E adalah U plus K. Kita dah ada nilai K. Kita dah ada nilai E kita adalah 14.8.
given from that question. Okay. Sorry, daripada first A, and then untuk yang second ni korang boleh cari lah, tolak dengan U ni korang dapat 9.47. Okay.